Solid North, ready kayo kadin iti MPBL National Finals. North Division Champion, King of the North, Abra Solid North Weavers versus South Division Champion, Quezon Huskers. Hashtag Harapan ng Champions. Wawa Hierro, libre para sa tres. Buhos, he drive. That's one. He didn't have a vision of the clock there as soon as he released it. Agpada a makumikom ti panagensayo dagiti dua a champions, maysa nga aldaw sakbay ti ay-ayamda. Inton bigat, Disyembre 11, maimatangan ti umuna a panagsango dagiti dua para iti Game 1 ti MPBL National Finals. We formed a team na talagang mga elite young players and veterans. So, good thing we got the good chemistry right in time. So, kaya naging result yung 33 winning streak. So, hopefully, magtuloy-tuloy. Makuha natin yung record na 36 winning streak and then get the national champion. Different game, physical, and then, syempre, energy is different. So, they are the South champion, we are the North champion. But our players are ready to get this title and we are hungry to get this national champion. Inkari met ti Abra Solid North Weavers nga aramidenda amin a kabaelanda tapno makaitedda ti solido nga ay-ayam. Importante talaga yung game plan nila, coach, eh. Kung paano namin ma-stop yung mga star player ng Quezon, at the same time, kung paano namin ma-execute yung mga game plan na binibigay ni coach namin. Yung preparation namin, tsaka yung gusto talaga namin makuha tong national finals, syempre para sa mga walang sawang sumusuporta sa amin, especially kanila Cong JB, sa Bernos family, at lalo na sa mga Abreños. Tapno masigurado a makabuya iti live, ita pay laeng, nakaplano ti nasapa nga ituturong ni Red iti Governor Andres B. Bernos Memorial Gymnasium iti University of Abra Bangued Campus a pakaangayan iti ay-ayam. Naragsak kami ta ditoy ti pakaildanna ti Game 1 ken Game 2. Ken libre ti ticket. Sapay koma ta maalada ti first win. Tapno mas makua ti boss-da nga ag-Game 3 ti Quezon. Ken sapay koma ta ag-champion-da. Iti pakasaritaan ti MPBL, ti Abra Solid North Weavers, ti kaykaysona nga addaan record a 33-game winning streak. Aglukat ti gymnasium alas 4 ti malem inton bigat. Ka-Solid North, sangsangkamaysatayo a mangipakita ti solido a suporta iti King of the North, Abra Solid North Weavers. Jessica Boreta, Balitang Solid North.